Kelihatan ya bajuku kegedean. Lupa ngecilin. Tapi ininya kau suka jatuh. Iya, nggak pede aku loh. Hah? Ke mana nanti kita? Iya, kau. Ini jangan ada di sini, lucu kali. Ini kakak punya kakak ini. Oh. Thank Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat beribadah ma ihatahon hanami hubanta haganup. Sonai homa ni hubani keluarga nami, orang tua nami, haganup nasiam na markebaktian hun rumah lewat live streaming. Tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap marmudu-mudu janah mambere na porlu hubanta. Sadari on, pamasaonta do Minggu Inang GKPS na pa-63 tahunhon, ampa Hari Perempuan Internasional dengan tema Choose to Challenge. Goran ni minggunta Okuli, na artini, sai mangkawah do matangku dompak Jahowa. Topik mingguan, holong dompak Naibata. Tema kegiatan GKPS tahun 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Marhiteihon ibadahta sadari on, lambin tamba ma pangarapan janah holongta bani Tuhan Naibata. Paima ibuka hita kebaktianta, bere hanami panorang untuk saat teduh. Amen. Buka hita ma kebaktianta, mandoding ma hita humbani Haleluya 450, bait 1, 2, pakon 3. Jongjong ma kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang, tongtong do puji-pujionni ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmega-mega tonduyhu, ibogei halak Ipaduyuh ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabagalhon Jahowa, sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu, ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Mangkawah ma nasiam hu-Bani, ase minar nasiam, gabe lang tarmela bohi nasiam. Dilo-dilo do halak na masombuh on, itangihon Jahowa do ia, anjaha ipaluah do ia humbani haganup hasasakanni. Marjaga do malaikat ni Jahowa inggot bani mangkabiarisi, anjaha ipaluah do sidea. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma halak na martenger ni uhur hu-Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa, sai pujionnami do Ham bani hotak hamuliaonMu. Ham do simada goluhnami, janah holongMu lang ongga marpunsa bani ganup panorang. Ham ale Tuhan, sangap do goranMu i tongah-tongah ni kuriaMu, na marpesta Minggu Inang sa-GKPS bani panorang on. Marhitei goran ni AnakMu Jesus Kristus, roh hanami marsombah hu Bamu. Amen. Bah mardalan pe mardilo rap laho pasangapkon Ham, Ham pasirsir malas ni uhur sondangMu manggoki in. Mandoding ma hita humbani lagu Sai Marmegah-megah bait 1 pakon 2. Tangar hita ma gati ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur, anjaha na pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do suhatkononni bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Gogoh ni Naibatangkin paluahkon na porsaya humbani ganup dosa. Uhur ni Bapani in ipasaut Jesus Kristus, jolma in itobus. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 205, bait 1 pakon bait 2. Bani bait paduahon, jongjong ma kuria. Paunduk hita ma uhurta, sopotkon hita ma dosanta i lobei-lobei ni Tuhanta parholong in. Ham ale Tuhan, roh do hanami nuan hu lobei-lobeimu, mangakuhon ganup hahurangan pakon dosanami ibagas na marpangarapan bani holong ampa idop ni uhurmu hubannami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap sonai pangabak-pangabaknami. Hotop do hanami irajai gobir, tarlobih mandompakkon jangin ni pandemi COVID-19 on. Gare ada lupa use hanami, Ham do sirajai ganup na masa na i tanoh on. Hurang do hanami marondos hu Bamu, tapi uhurnami do tongtong ipaboan-boan hanami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap sonai pakon pangabaknami. Tongon, gati pitah dirinami do hansa ipingkiri hanami. Hape buei do hasomannami na manaron halani na masa on. Na tarancam bani sipanganon halani domma magou pansarian. Hape dilo-dilomu hubannami, ai ma ase sari do hanami bani hasomannami. Ham ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap sonai pakon pangabaknami. Ambah ni in, gati ope lansei hanami pasal dirinami, ase tongtong namin janah jaga itei bani ganup na masa on. Gati do lang isadari hanami, domma ibere hanami dirinami gabe parhitean ni wabah parnaboritan on, janah hurang do pangarusionnami pasal haporluan ni simbuei. Ham ale Tuhan, pardousa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap, sonai pakon pangabaknami. Gati do homa hanami marungut-ungut, halani lambin ari lambin tambah tongtong hamaholon na idompakkon hanami. Urah do hanami mansalahkon hasoman, sonai sindohornami age keluarganami. Ham ale Tuhan, pardousa na banggal do hanami marhitei uhur, parsahap, sonai pakon pangabaknami. Sonari iboan hanami do haganup dousanami in hu lobei-lobeimu. Irik mangakuhon na sirsir do hanami pabayuonmu. Ase boi hanami mandalankon hatamu, janah bere Ham ma Tonduymu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bennami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousanta. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardousa, anjaha seng dong sipujian i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhonni panobusionna ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjongkon Naibata gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Sadia dokah nari Ham Naibatangku, sadia dokah nari paimaonku, ulang tarpunjung ahu hun lambungmu, urupi Ham ma ahu, Ham Naibatangku. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 436, bait 1 pakon bait 2. Ham Naibatangku. Horas ma hubanta haganupan. Ai loga wei. Ai mase songon na madotei ham? Ai aha gak ni na masa? Ai ma loga we. Dob hutangar doding na bari dodingkon ai. Sonai ma pangahapku. Madotei. Tarpunjung. Ai. Naha anggo marbal-bali loba hita gawei. Haganup do loga wei maruntol bani panorang on. Terlebih ma ai halani Covid-19 on. Adong na magoan horja. Adong na magoan pansarian. Bahkan adong na magoan arta. Songon na huahapkon ge bani goluhku gawei. Tapi tong do marpangarapan bani Tuhan. Lang adong na lang jorei do ibaen Tuhan in gawei. Songon hata ni Naibata tang sibanggalan ge, silayak-layak ni Naibata tang sibanggalan. Ibere do banta anak ni Jesus in. In ma tong baen hita batar-batarta pangarapanta. Age pe domma borat, borit, borot pangahapta. Sitarononta bani goluh on, tapi anggo Tuhan in do baen hita pangejamanta, salpu do ganup gawei. Ulang pala tonjan ham. Nai do tene gawe. Ea, sonai do. Adong do malas ni uhur banta anggo Tuhan in baen hita pangejamanta. Songon hata ni doding ai ge nongkan ai. Tarima kasih ma da gawe. Domma iparbualhon ham au. Gabe lumbang ma pangahapku. Diatei tupa ma bamu, tarpuji ma Tuhan in. Malas uhur gawe. Ase lambin malas uhurta, sonari tangar hita use vocal group ni inang ni kuria on. Na dob idodingkon sidea ge tingki partonggoan ai. Tapi songon na hurang pe ge, lape puas manangar. Sonari tangihon hita use vocal group ni inang kuria on, togu ham au. Ase lambin malas uhurta. Janah tambah ni ai gawe, roh rajin ni ma hita mar-PA, marari Rabu, haganup hita inang ni kuria on. Halani lang pitah hata ni Naibata tangaronta anggo mar-PA. Boi do tambah informasi, informasi tentang bagaimana hidup kita lebih baik, lambin dear, sonai age hubani tentang kesehatanta. Nai ma gawe. Ea, eta, tangar hita ma gantong on doding ni inang ai. Sodap do gantong on tene. Tangar hita ma sonari. Ulang das taruyu. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das bani 40. Jadi nini Jesus ma, maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu. In ma titah sibagalan anjaha na parlobei, na paduahon on pe dos do pakon in. Titah na dua on do marrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Tanda ni sisada kula do hita rap marpangarapan bani goluh on. Nai do bani horja, rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 446, bait 1 pakon bait 2. Bani bait paduahon, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumbuhkon ni si Maria sanggah lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria pasal na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita bani acara khusus. Syalom ma hubanta haganupan. Selamat pesta inang ma hubanta i kuria on. Sonari das ma panorang ni hubanta mambaca surat tongosan ni pimpinan Sinode GKPS. Pimpinan Sinode GKPS Ephorus, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Sekretaris Jenderal, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte. Pematang Siantar, 7 Maret 2021, nomor 081/3-PS/2021. Hal, tonah ni pimpinan sinode bani Minggu Inang GKPS atap pe Hari Perempuan Internasional 2021. Na hinaholongan, haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Selamat Minggu Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional ma bani nasiam. Bani na torus hita mardalan, mandompakkon panorang na borat on i tongah-tongah ni negaranta, sonai dunia on. Sihol do uhurta sadari on mamestahon pardingatan parjongjong ni Seksi Inang GKPS na pa-63-hon, na ipadomu pakon Hari Perempuan Internasional. Sadalan hujai, ipake hanami panorang on padaskon tonah nami hubani nasiam kuria ni Tuhan na marmalas ni uhur sadari on. Na parlobei, age pe i tongah-tongah ni hamaholon ampa situasi na borat ope hita mamestahon Minggu Inang GKPS, Hari Perempuan Internasional, hinorhon ni pandemi COVID-19. Talup do hita sadari on manonggohon haganup inang, tarlobih inang GKPS, irik martarima kasih bani holong na tongtong ipataridahkon sidea bani goluh ni siganup ari. Somalni sadari on, marpesta do hita marhasoman bagi kegiatan olat ni na tarbahen hita bei. Tapi domu hubani pandemi coronavirus na membatasi langkah pakon jarak sama hita, lang ope tarbahen hita marpesta songon na somal. Tapi pos do uhur nami, pesta Minggu Inang ampa Hari Perempuan Internasional sadari on, totap do boi pataridahkon hasadaon pakon pangidangion na marbuahkon hadearon, songon na hinatahon ni tema kegiatan GKPS tahun 2020-2025. Na paduahon, talup do hita martarima kasih hubani Tuhan, na dob mangkaporsayahon Seksi Inang GKPS, gabe parhiteianni mandalankon horja pangidangion i kuriani na sain dokah. Hajongjongan gabe inang, ai ma sada pandiloon na humbani Naibata, laho patorsahon, paulihon, pakon pataridahkon holong i tongah-tongah ni kuria, tarlobih rumah tangga. Rap pakon inang ganupan, horja boi do lambin urah. Uhur na horsang, gobir, maruntol janah galek, jumpahan pangarapan pakon gogoh na bayu do anggo marhasomankon inang. Ase horja pakon tanggung jawab ni sahalak inang lang na urah janah hampung, tarlobih bani jaman milenial sonai homa pandemi nuan on. Hansi pe sonai, pos do uhur, paboa totap do ipargogohi Tuhan haganup inang GKPS mandalankon pandiloonni. Isolasi atap pambolation na maningon idalankon hita domu hubani protokol kesehatan nuan on, boi do homa gabe sada kesempatan banta laho mangidah sonaha arga ni parsaoran pakon hasadaon i tongah-tongah ni rumah tangga, marhitei kebersamaan mangkorjahon bagi ni horja na madear. Na patoluhon, malas do homa uhurta, paboa domma iberlakuhon tata gereja GKPS na baru, marhitei sidang sinode bolon na pa-44-hon. Maronjolan bani tata kerja ni seksi kategorial, domma iresmihon goran ni Seksi Wanita GKPS, gabe Seksi Inang Gereja Kristen Protestan Simalungun. Tontu domma bagas ipikirhon pakon itulimati hita pasal perubahan ni goran in, janah i atas ni haganupan ai, Sada do na gabe tujuan nami, ai ma sonaha ase lambin torsa mardalan horja pandiloon ni seksi on, laho marhasadaon, marsaksi, pakon mangidangi i tongah-tongah ni kuria in. Pos do uhur nami, ibagas malas ni uhur na humbani Tuhan do nasiam marpesta sadari on, janah totap do hita ipasada ibagas tonggo, pakon panrahut ni holong na humbani Tuhanta. Salam pakon tonggo, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Inang, sihol do au martarima kasih hubamu bani ganup holong na iberehon ham hubakku, keluarga, age pe hasomanmu. Parsirom ni ham tetap do dear. Age bahat sitaronanna ilalui ham, Inang. Hubotoh do, Inang, gati do ham tartangis ibani rumahta ibagas kamar, Inang, sambil martonggo do ham. Padaratkon haganup sitaronan na adong bani pusu-pusumu. Inang, dunia on lagi lang dear. Dunia on lagi merana. Bahat do tumang korban da, Inang, halani situasi Covid-19 nuan bani panorang on. Bani panorang on, Inang, ituntut do ham bani keadaan on jadi guru bani niombahmu mangajari i rumah. Na jadi inang na pandei mambagi belanja bani keuangan keluarga. Bani na masa on terjadi do penurunan perekonomian secara global. Tapi ham, Inang, siap do ham mambegehon cerita ni niombahmu. Jadi inang pekerja keras dan serba bisa. Dan membagi waktu dengan berjalannya waktu yang berlalu ibagas sadari manipat. Inang, satiap tetesan keringat na madabuh, terselip do semangatmu na lang ongga rapuh, Inang, bani goluh on. Hubotoh do namin, sihol do uhurmu mengeluh bani panorang on atas kebutuhan hidupta sehari-hari i tongah ni situasi panorang on. Tapi huja do ham paboahon ai, patugahkon ai, Inang? Hubani Bapa sitompa langit pakon tanoh, ai ma Tuhanta Jesus Kristus. Hujai do ham roh, hujai do ham, Inang, mangadu-adu. Semangat na ipatuduh ham ai, Inang, patuduhkon bahwa ham mampu mardalan ibagas hasabaron, menghentakkan kaki ibani pardalanan na tegar. Tarima kasih, Inang. Selalu do ham jadi panondang ibani hagolapan. Parangkul hanami di saat rapuh. Tarima kasih, Inang, bani akulamu na loja. Tarima kasih, Inang, bani setiap titisan debu jalanan yang adong hubani akulamu. Tarima kasih, Inang, na padaskon bahwa semua baik-baik saja. Lojamu, Inang, ai do upah hubani kesehatanmu. Pengorbananmu jadi bekal tiap langkah mandalankon ari ni goluh pardalanan ari-ari. Satu kata, sada hal na boi ihatahon hanami hubani nasiam, Inang. hingga nanti, totap do hanami mangkaholongi nasiam haganup inang. Selamat Minggu Inang GKPS 2021, hubani hita inang i sab tanoh on. Tarima kasih. Hanami Seksi Inang GKPS Cililitan mangkatahon, selamat ulang tahun Seksi Inang na pa-63 tahunkon. Marhasadaon lambin orot bani Tuhan, ase marbuah. Horas, horas, horas. Salom ma hubanta haganupan. Horas. Salam sehat, sehat-sehat ba hita haganupan. Horas homa hubani nasiam orang tua nami na i rumah, sonai homa inang bapa pakon ni haganup pemuda pakon pemudi nami. Tarima kasih hatahon hita hubani Tuhan Naibata, na tongtong manramoti mangkasomani hita, na mambere hasehaton hubanta das bani panorang on. Boi hita maribadah, dong na i gareja, janah boi homa nasiam mandihuti ibadah na hun rumah. Ai halani holong ni Tuhan do hubanta haganupan. Bani panorang on, ihatahon hanami tarima kasih hubani nasiam bapa pandita nami, hubani inang penginjil nami, hubani pimpinan majelis GKPS Cililitan, sonai homa hubani haganupan majelis na dong i jemaat on, pakon haganup jemaat inang bapa, pemuda-pemudi na dong i jemaat Cililitan on. Bani panorang on, iadonghon hita do use, ai ma pesta ni inang, ai ma na pa-63 tahunkon. Anggo idingat hita tahun 2020 tene, rame tumang do hita roh marminggu, martumpu hita i gareja on. Tapi bani panorang on, halani situasi pandemi COVID-19, gabe lang boi songon tahun na lewat hita, janah dong ma hita na marminggu i rumah, janah adong homa na marminggu hita bani gareja on. Tapi haganupan ai bapa, inang, orang tua nami haganupan, ibagas botoh ni Tuhan, porsaya ma hita, boi do ilawan hita, ai ma COVID-19 on, sehat ma hita haganupan. Bani panorang on, mangindo, mangelek hanami hubanta haganupan, hubani orang tua nami, hubani inang bapa, pemuda pakon pemudi, na ija hanami inang, na adong i GKPS Cililitan on, mangadomhon program, na ija program nami sidalanhonon nami bani tahun 2021 on. Na ija na mandalanhon program on, tontu tene ibotoh hita, maningon adong do dana. Jadi bani panorang on, mangindo mangelek hanami, hubani orang tua nami, inang bapa, hubani niombah nami, pemuda-pemudi. Jadi bani panorang on, adong do ibaen hanami formulir siluah, ai ma na laho mandukung pardalanan ni program ni seksi inang, sonai homa program na dong i kuria on. Bani panorang on hubani hita, na roh bani parminggu bani panorang on, ibaen hanami do formulir, boi holi iisi hita, janah sekaligus holi manaruhkon galangan hu lobei on, itaruhkon ma holi, ai ma formulir, na domma ibagihon nongkan, janah formulir ai atip adong hita da mambahen cash, boi langsung ipamasuk bani amplop, halani dong nangkin ibere hanami amplop dua, amplop na banggal ai ipamasuk form ai pakon ni anggo mambere cash ipadomu. Janah amplop na etek ai holi ai ma untuk persembahan untuk seksi inang. Jadi ipangindo hanami hubanta haganupan, riap mandukung ma hita hubani program na ibahen ni seksi inang, ase boi mardalan ibagas na jenges. Janah hubani nasiam orang tua nami, inang bapa, pemuda-pemudi na marminggu i rumah, ibahen hanami do homa Google Form, na ija Google Form on, holi dob konsi salosei ibadah, ibagihon hanami, ikirimhon hanami holi, ai ma hubani hasoman nami, koordinator na adong i tiap-tiap sektor. Tarima kasih hatahon hanami hubani nasiam orang tua nami, bapa inang sonai homa niombah nami, pemuda-pemudi, andohar aha na domma irencanahon seksi inang boi mardalan ibagas na torsa. Tarima kasih, tarpuji ma Tuhanta, ase tambai Bapak Pimpinan. Horas ma banta ganup. Tarlobih nasiam orang tua nami, na maposo, sonai sikolah minggu, na beribadah i rumah, sonai homa hita na beribadah i gereja on. Hita na niargani Tuhanta Jesus Kristus, bani penegasan ni Ketua Wanita Jemaat GKPS Cililitan, bani sadari on, 7 Maret 2021, ai ma Minggu Pesta Inang sa-GKPS, sadalan hubani parsahapan bani rapat majelis sonai homa sidang jemaat, bahasa untuk tahun 2021 on, cara metode pengisian ni kas i kuria pakon ni kategorial songon na somal bani tahun 2020 do carani ibaen hita. Halani ai hita haganupan bani program kerja ni kuria on, program kerja tahun 2021, ibutuhkon do doa dan dana. Program kerja ai haganupan membutuhkan biaya. Marhiteihon ni ai bani cara kerja pengisian biaya segala sesuatu yang dibutuhkan oleh gereja ini, marhiteihon ni pesta, marhiteihon ni galangan, marhiteihon ni tumpak hun setiap sektor, marhiteihon ni kontribusi majelis, pakon na legan. Halani ai bani sadari on, ai ma Minggu Pesta Inang, mambahen siluah do inang, ai ma na nongkan ai na ipatugah, bani na marminggu langsung i gareja on dong lembaran sonon. Lembaran on adong ijai onom bentuk siluah, ai ma hasil tani. Bani na onom poin on, na i gareja on sonon, tapi na i rumah domma ibaen Google Form, au nongkan domma huisi. Saya uji coba yang di handphone, persis seperti on. Mudah mengisi, mudah mengerjakan, dan akurat. Halani ai hita haganupan, na i rumah atap na i gareja on, dos do bentuk ni formulir siluah ni inang banta sadari on. Halani ai, bani formulir on tinggal mamilih do hita. Contoh, bani poin nomor 1, dong ijai onom keranjang untei, dong rupiahni, dan seterusni, dan seterusni, dong angkani. Boi do ipilih sada poin atap lobih humbani sada poin, boi. Contoh, misalni pogei merah, bani na masa sonari on, pogei merah, pogei sigerger, pakon ni gula merah, anggo igorgori on menjadi minuman menguatkan tubuh. Berarti ilingkari ma nomor 3 pakon nomor 5. Ai do parangguanni, pogei merah pakon ni gula merah. Ai salah sada contoh. Boi homa siap mangan hita, indahanta boras sigambiri, boi do iboli ai i Tiga-tiga, siap mangan hita, mangan untei ma hita. Berarti boi do ipilih nomor 2 pakon nomor 1. Ai do pasanganni ai. Boras sigambiri, i Tiga-tiga, idahan ma ai, siap mangan, mangan untei. Sonai ma carani mangisi on, boi do lebih dari satu nomor. Pilih kam. Boi do cash, boi do utang, tapi ijon ibahen sidokahanni ma bulan Oktober, lunas ma. Sidokahan, anggo boi bulan 6 lunas. Halani marpesta ma use sikolah minggu, marpesta ma holi use pemuda bulan 8. Parayak hita ma lunas bulan 6. Hita haganupan, siap ai anggo bon do ibaen hita, transfer ma hu rekening GKPS. Penerimaan satu pintu. Ase banjei, banjei. Porini dong na mambere hubani bendahara ni seksi inang, boi bendahara seksi inang padaskon hu bendahara kuria. Nai prosesni. Ase terdata inang ai domma mambayar, iwartahon bendahara jemaat ma na dob mambayar. Maka check and recheck akan kita lakukan. Ase akuntabel. Ai porlu jelas. Halani domma hubayar minggu na lewat, mase lang dong bani warta, ulang ge sonai. Jadi pengurus inang na adong i sektor-sektor, kan dong do koordinator ni ai, boi do hujai ibere hita perpanjangan tangan ni bendahara jemaat, baru ai ma padaskon hu bendahara jemaat. Anggo lang sompat hita mentransfer hu rekening ni GKPS. Ai ma tugah-tugah hubanta haganupan, ase marhiteihon ni pesta Minggu Inang sadari on, tarmulia goran ni Tuhanta Jesus Kristus, janah untuk biaya operasional ni gerejanta on pe boi mardalan ibagas na jenges. Tuhan ma na mangkasomani hita haganupan. Horas, horas, horas. Sonari das ma hita hubani penegasan warta jemaat GKPS Cililitan, Minggu 7 Maret 2020, na sihol sipamasaon atap pe na dob masa i kurianta. Na parlobei, tongtong do hanami paingathon haganup jemaat GKPS Cililitan ase mematuhi protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, tidak berkerumun, konsumsilah makanan bergizi dan sehat. Na paduahon, tingting sihol marpadan marhajabuan. Sihol marpadan do niombah ni kuria on, ai ma Syamas Andi Parulian Sinaga, niombah ni Bapa Sintua Januiner Sinaga, pakon Inang Sintua Abina Saragih, pakon tunangan ni Irawati boru Munte, niombah ni Bapa Darwin Munte pakon Inang Flora Sihotang, hun kuria GBI. Ipamasa bani ari Sabtu tanggal 14 Maret 2020 i Gereja GKPS Cililitan, masuk pukul 9.30 WIB. Na patoluhon, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh ni Bapa Kiman Purba Pakpak, atap pe Ompung Benet Purba. Ai ma tulang simatua ni Bapa Roy Simarmata, Inang Syamas Julisa boru Purba Pakpak, bani ari Senin, 1 Maret 2021, i Rumah Sakit Adhyaksa, Jakarta Timur. Janah domma isuanhon bani ari Rabu, 3 Maret 2021. Ase tonggohon hita ma keluarga tinading ni bapa ai, ase podas sidea tarapoh. Na paopatkon, partonggoan pangapohon kuria. Na parlobei, sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Holmes Saragih bani hari Minggu 7 Maret 2021, pukul 17 WIB sampai selesai, tempat i rumahta bei dengan sarana Zoom meeting. Na mangihut, partonggoan pangapohon kuria, sihol iadongkon do pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Sumarsen Sitio, Inang Sintua Helprista boru Purba, bani hari tanggal Minggu 14 Maret 2021, jam 13 WIB sampai dengan selesai, tempat i rumahta bei dengan sarana Zoom meeting. Na mangihut, sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Syamas Rinaldi Purba, Inang Nova Saragih, keluarga Bapa Viko Sinaga, Inang M Purba, Keluarga Bapa Patun Simarmata, Inang Ocha boru Purba, na ipamasa bani hari tanggal Minggu 14 Maret 2021, jam 16 WIB sampai selesai, tempat i rumahta bei, dengan sarana Zoom meeting. Na paopatkon, sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Maradona Sembiring, bani hari tanggal Minggu 14 Maret 2021, jam 16 WIB sampai selesai, tempat i rumah ni keluarga, sarana kunjungan ke rumah keluarga oleh pengurus sektor 3. Tingting humbani seksi inang. Na parlobei PA seksi inang, tong do iadahon PA-ta inang bani ari Rabu 10 Maret 2021 pukul 17 WIB sampai selesai, dengan sarana Zoom meeting. Ase sirsir bei ma hita inang mandihuti PA-ta on tene. Na mangihut, undangan hun seksi inang Distrik 7. Sesuai program inang Distrik 7 akan dilaksanakan pembinaan pembuatan laporan kegiatan keuangan dan mengenai tema pelayanan yang berdampak, na ipamasa bani hari tanggal Kamis 11 Maret 2021, panorangni jam 10 WIB sampai selesai, ianan i rumahta bei dengan sarana Zoom meeting. Ase sirsir bei ma hita inang pengurus untuk mandihuti pembinaan ai. Na paonomhon, tingting humbani seksi bapa. Iadongkon do PA ni seksi bapa bani ari tanggal Selasa 9 Maret 2021, pukul 19 WIB sampai selesai dengan sarana Zoom meeting. Tingting humbani seksi na maposo. Hubani nasiam na maposo ni kuria on, na lape mendaftarhon diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, ase boi menghubungi wakil sekretaris na maposo, Saudari Mega Olopria Turnip. Na mangihut, partonggoan jemaat. Iadongkon do partonggoan jemaat untuk minggu depan dengan dua gelombang. Na parlobei hari tanggal Kamis 11 Maret 2021, pesertanya adalah sektor 1, 2, dan 3, pukul 19 WIB sampai selesai, ianan i rumahta bei dengan sarana Zoom meeting. Partonggoan na paduahon ipamasa bani hari tanggal Jumat 12 Maret 2021, pesertanya adalah sektor 4, 5, dan 6, pukul 19 WIB sampai selesai. Ianan i rumahta bei dengan sarana Zoom meeting. Tugah-tugah hubanta kuria na hinolongan ni Tuhanta. Sihol bahenonta do pengumpulan dana diakonia sosial GKPS Cililitan sesuai hasil rapat majelis dan sidang jemaat bulan Februari 2021 na salpu. Tanggal pelaksanaanni ai ma bani bulan Maret, tanggal 14 Maret pakon 21 Maret. Metode pengumpulan danani, satu, membagi proposal secara elektronik, dua, mambahen daftar nama bagal ni uhur bani WA na ikoordinir ni pengurus diakonia sosial GKPS Cililitan. Na mangihut, boi do homa pembayaranni itransfer hu rekening GKPS Cililitan. Na pasapuluhkon, jemaat na hadir i gereja on bani ibadah Minggu 28 Februari 2021, bahatni 25 halak. Ibadah Minggu 14 Maret 2021, peserta na hadir i gereja on ai ma humbani sektor 1, 2, pakon 3, dengan kuota 95 peserta. Diharapkan per sektor itu minimal 25 halak na hadir untuk ibadah Minggu hari Minggu on tene. Ibadah imulai pukul 9 WIB sampai dengan selesai. Sonai ma tugah-tugah hubanta, tarima kasih, Tuhan ma tongtong na manramotkon hita bani ganup kehidupanta. Mari kita satukan hati kita, kita berdoa. Bapa kami di dalam surga, di saat ini kami datang mengucap syukur dan terima kasih kepada-Mu, Tuhan. Engkau yang memberi kami nafas kehidupan, kekuatan, kesehatan, dan damai sejahtera yang luar biasa dari-Mu. Terima kasih, Tuhan, kalau di saat ini kami boleh beribadah melalui protokol kesehatan. Semua ini, Tuhan, tidak mengurangi iman percaya kami kepada-Mu. Berkati juga, Tuhan, jemaat-Mu Cililitan yang saat ini beribadah dari rumah melalui live streaming. Tuhan yang melawat mereka, Tuhan yang memberkati mereka, Tuhan memberkati ibadah mereka di hari ini. Terima kasih, Tuhan. Engkau juga yang memberkati kami yang hadir, jemaat-Mu di tempat ini. Buatlah mata, hati, dan pikiran kami, Tuhan, tertuju dan terarah hanya kepada-Mu. Karena kami percaya kepada-Mu, Tuhan. Karena kasih-Mulah, karena setia-Mulah, kami boleh beribadah di tempat ini. Tuhan, kalau di hari ini juga kami merayakan ulang tahun Seksi Inang yang ke-63 tahun dan Hari Perempuan Internasional. Saat ini, Tuhan, kami sedang bersukacita dan jadikanlah kami menjadi seorang inang, seorang istri yang baik, yang bijaksana, yang boleh berharap dan mengandalkan Engkau, Tuhan, di dalam setiap kehidupan kami. Di luar Engkau, Tuhan, kami tidak dapat berbuat apa-apa. Terima kasih, Tuhan, dengan ulang tahun kami yang ke-63 tahun ini, biarlah kami semua inang semakin dewasa, pemikiran kami, perbuatan kami, sehingga kami boleh menjadi inang yang dapat mendidik anak-anak kami, Tuhan, menjadi berkat di dalam setiap rumah tangga kami, boleh menjadi seorang istri inang yang boleh membahagiakan suami kami dan anak-anak kami. Terima kasih, Tuhan, kami percaya kepada-Mu dengan ulang tahun kami yang kami rayakan di saat ini. Engkaulah, Tuhan, yang tetap hadir di dalam kehidupan rumah tangga kami, tiap rumah tangga. Dan di saat ini juga, Tuhan, kalau Seksi Inanglah yang melayani di seluruh GKPS yang ada di dunia ini. Berkati semua inang yang melayani di saat ini, Tuhan. Berkati tim kantoria, berkati organis, berkati yang membawa doding, berkati yang membawa agenda, berkati inang yang membawakan firman-Mu. Terima kasih, Tuhan, kami percaya itu dengan pelayanan semua inang, Tuhan, yang ada di GKPS di seluruh dunia ini, Tuhan boleh memperhitungkannya. Terima kasih, Tuhan, berkati juga segala usaha kami, berkati aktivitas kami inang, Tuhan, merawat dan mendidik anak kami, berkati segala usaha kami, Tuhan. Biarlah berkat-berkat-Mu tercurah atas kami semua inang yang ada di tempat ini maupun yang mereka yang beribadah di rumah. Terima kasih, Tuhan. Kalau di saat ini juga kami mau berdoa untuk orang tua kami yang sudah lansia. Tuhan, walaupun usia mereka di saat ini sudah lansia, tapi kami percaya, Tuhan, dengan usia mereka yang semakin bertambah, kami yakin Tuhan pasti memelihara semua inang lansia ataupun bapak yang sudah lansia. Tuhan yang tetap menjagai mereka, menutup bungkus dengan kuat kuasa-Mu, dan ingatkan anak-anak mereka, Tuhan, dan cucu mereka untuk mengingat bahwa mereka masih punya orang tua, Tuhan, yang harus mengasihi dan bertanggung jawab dan merawat orang tua mereka yang sudah lansia. Tuhan, di saat ini juga kami berdoa untuk semua inang Naomi. Di masa kesendirian mereka, di dalam menjalani hari-hari mereka, Tuhanlah yang selalu menemani semua inang yang sudah Naomi. Kami percaya, Tuhan, di dalam kesendirian mereka di saat ini, ada Tuhan yang selalu menemani mereka, menuntun mereka, menggenggam tangan mereka dengan kasih-Mu, Tuhan. Dan Engkau, Tuhan, tidak akan pernah meninggalkan inang Naomi di saat ini. Cukupkan segala biaya kehidupan mereka, sehingga inang Naomi boleh menjaga, merawat anak mereka sampai ke cita-cita anak mereka, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami percaya berkat-berkat-Mu juga tercurah atas Inang Nomi. Engkau tetap pelihara kehidupan mereka, memeluk mereka dengan kasih-Mu dan tidak akan pernah Engkau lepaskan. Tuhan Yesus yang baik, kami juga berdoa untuk yang tading maetek. Tuhan juga yang menggenggam mereka, memeluk mereka dengan kasih-Mu. Hadirlah Engkau, Tuhan, di tengah-tengah semua yang tading maetek ini. Tuhanlah yang memelihara hidup mereka. Tuhan, curahkanlah berkat-Mu. Tuhan yang menghibur mereka sehingga mereka dapat mencapai cita-cita mereka, Tuhan, seperti yang mereka inginkan. Tuhan Yesus yang baik, di saat ini juga kami berdoa untuk perekonomian jemaat-Mu Cililitan. Tuhan, walaupun di saat ini dalam kondisi pandemi 19, semua ini, Tuhan, tidak mengurangi iman percaya kami kepada-Mu. Seperti yang peramen yang sudah disampaikan oleh kedua inang yang tadi, agar kami tetap, semua jemaat-Mu, Tuhan, tetap berharap dan mengandalkan Engkau, Tuhan. Apa pun masalah kami, Tuhan, di saat ini, Tuhan, kami, Tuhan, percaya hanya kepada-Mu bahwa badai gelombang kehidupan ini boleh kami lewati bersama dengan Engkau, Tuhan Yesus. Engkau akan bukakan tingkap langit-Mu dari surga sehingga berkat-berkat-Mu tercurah atas kami, jemaat-Mu Cililitan ini. Terima kasih, Tuhan. Berkatilah segala usaha dan pekerjaan kami sehingga kami boleh melewati hari-hari kami setiap hari bersama dengan Engkau. Terima kasih, Tuhan. Kalau di saat ini juga kami berdoa untuk jemaat kami yang berulang tahun di dalam seminggu ini. Tuhan, terima kasih umur yang panjang yang Tuhan telah berikan kepada mereka yang berulang tahun, siapa pun mereka, Tuhan. Terima kasih umur yang panjang, kesehatan, damai sejahtera, berkat-Mu tercurah untuk mereka yang berulang tahun di sepanjang minggu ini. Tuhan, kami juga berdoa untuk yang berulang tahun pernikahan di bulan ini, khususnya keluarga Bapak Juniaser dan Inang Samas Rini Pasaribu. Di hari ini mereka merayakan ulang tahun pernikahan mereka. Tuhanlah yang memberkati pernikahan mereka, dan kami percaya, Tuhan, kalau keluarga Bapak Juniaser dan Samas Rini menjadi keluarga yang boleh membanggakan hati Tuhan dan disukai banyak orang. Terima kasih, Tuhan, kalau mereka boleh merayakan ulang tahun mereka penuh sukacita dan kebahagiaan. Tuhan Yesus yang baik, kami juga berdoa untuk pemuda dan pemudi kami yang saat ini mungkin mencari pekerjaan. Tuhan, kami percaya Tuhan akan berkati semua lamaran yang sudah mereka kirimkan. Kami percaya, Tuhan, kalau Tuhan berkehendak, semua boleh terjadi. Dan kami percaya, Tuhan, semua pemuda-pemudi kami yang belum mendapatkan pekerjaan, Tuhan pasti tunjukkan dan berikan sesuai dengan kemampuan mereka, sesuai dengan keahlian mereka dan pendidikan mereka. Dan pemuda kami yang saat ini bekerja juga, Tuhan, di mana pun, di kantor atau di perusahaan, Tuhan memberkati pekerjaan mereka. Jadikan pemuda kami ini, Tuhan, menjadi saksi-Mu, garam dan terang di tempat mereka bekerja, di kantor mereka, Tuhan. Berkati semua pergaulan mereka. Terima kasih, Tuhan, kalau masa depan pemuda-pemudi kami ini, Tuhan, indah hanya di dalam rencana-Mu. Tuhan Yesus yang baik, kami juga berdoa untuk jemaat-Mu yang marbanggal ni uhur. Terima kasih, biarlah Tuhan semakin mencurahkan berkat-Mu untuk keluarga yang marbanggal ni uhur di saat ini. Biarlah Tuhan semakin banyak jemaat-Mu, Tuhan, yang memberikan sebagian daripada berkat yang Engkau berikan kepada mereka, sehingga terpenuhilah semua kas untuk jemaat-Mu Cililitan. Terima kasih, Tuhan, kalau di saat ini juga kami berdoa untuk mereka yang sakit. Saat ini Inang Laura Sinaga, istri dari Gogo Sumbayak, saat ini dirawat di rumah sakit. Kami percaya, Tuhan, apa pun sakitnya Inang Laura Sinaga ini, Tuhanlah yang melawatnya, Tuhanlah yang menjaganya, Tuhanlah yang menghibur hatinya, membuat Laura tetap berharap hanya kepada-Mu saja, bahwa Laura ini pasti sembuh, Tuhan. Berkati dokter dan perawat yang merawatnya, berkati juga makanan, minuman, obat-obatan yang dikonsumsinya hingga menjadi kesembuhan untuk tubuh Laura ini. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga berdoa untuk jemaat-Mu yang saat ini di dalam pemulihan, yaitu Bapak Dedi Purba, Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga, Bapak Sintua Kasiaman Purba, Bapak Erik Sinaga, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapak Johan Sinaga, Bapak KM Simanjuntak, Bapak Opsinur Simarmata, Bapak Tuahman Pasaribu, Bapak Marsen Sinaga, Bapak Roy Simarmata, Bapak Samas Jimber Marbun, Inang Sintua Merliana Saragi, Inang Silvia Sidabutar, Inang Sintua Salima Purba, Inang Antaria Purba, Inang Nursia Hutajulu. Saat ini mereka, Tuhan, di dalam masa pemulihan di rumah mereka. Kami percaya, Tuhan, kalau sakit mereka di hari yang lalu, mereka sudah melewatinya, Tuhan, dan saat ini mereka dalam pemulihan di rumah mereka. Tuhan, kami percaya Tuhan akan semakin menyembuhkan mereka, semakin mereka sehat kembali seperti sedia kala. Berkati keluarga yang merawat mereka yang dalam pemulihan. Hiburkan hati mereka, Tuhan, curahkan berkat-Mu, dan kami percaya, Tuhan, kalau mereka yang dalam pemulihan ini boleh menjadi sembuh, sehat kembali. Terima kasih, Tuhan, cukupkanlah segala biaya pengobatan mereka dan pemulihan mereka. Dan kami percaya kepada-Mu, Tuhan, kalau lawatan-Mu dan jamahan-Mu atas mereka yang dalam pemulihan di saat ini pasti terjadi, Tuhan. Semua itu, Tuhan, boleh terjadi jikalau Tuhan berkehendak. Terima kasih, Tuhan. Banyak lagi yang ingin kami minta dan kami doakan kepada-Mu. Tapi Engkau tahu, Tuhan, isi hati kami. Engkau tahu isi pikiran kami. Segala jalan kami Engkau maklumi. Terima kasih, Tuhan. Sebentar juga kami akan mendengarkan firman-Mu yang dibawakan oleh PW kami, Inang Lertina Boru Saragi. Berkati dia, Tuhan, urapi dia dengan urapan-Mu yang kudus. Biarlah dia, Tuhan, menaburkan firman-Mu dengan bahasa yang sederhana, bahasa yang dapat kami mengerti, sehingga kami boleh menjadi berkat bagi banyak orang. Terima kasih, Tuhan. Dosa dan pelanggaran kami, ampunilah, sehingga tiada jarak pemisah antara kami dan Engkau. Hanya di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami sudah berdoa dan mengucap syukur, dan jadilah kehendak-Mu, Tuhan Yesus, di dalam kehidupan kami. Amin. Pitah Ham tongon, Naibata na sintong, ganup pambahenanmu gok halongangan do. Paima itangar hita Ambilan na Madear na ibobanhon ai ma inang penginjil wanita Lertina Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 472, bait 1 pakon bait 2. Naibata na sintong. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan. Ibere Ham do hubannami panorang na jenges, boi merayahon ibadah on i gereja, sonai age i rumah nami bei. Malas ni uhur nami, bani keterbatasan nami, sungkup do gogoh na humbamu. Halani ai bani na laho padaskon sonai age manjalo hatamu hanami sonari Tuhan, rapkon Ham ma hanami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus, iondoskon hanami ma tonggo pangindoan nami hu Bamu. Amen. Salom ma hubanta ganupan. Hubani par sektor sada, ija do nasiam bapa inang sektor sada, sonai mungkin age na i rumah, salom. Hubani bapa inang hun sektor dua, sonai age pakon na i rumah, salom ma hubani nasiam. Hubani bapa inang na hun sektor tolu, sonai pakon haganupan na merayahon ibadah i rumah, salom. Hubani bapa inang na maposo, na hadir i gereja, sonai age na mangida, na meribadah i rumah, hun sektor opat, salom ma hubani nasiam. Sonai pakon bapa inang na roh i gereja on, sonai homa bapa inang na maposo niombah na merayahon ibadah Minggu Inang GKPS hun sektor lima. Salom ma bani nasiam. Anjaha na parpudi hubani bapa inang na hun sektor onom, na merayahon ibadah on i gereja, sonai age i rumah masing-masing. Salom ma hubani nasiam. Ya. Hata ni Naibata na gabe onjolan banta bani panorang on, ai ma humbani 2 Musa bindu 20, ipungkah ma ai humbani ayat 1 das hubani ayat 11. Hubasahon ma sonon tarsurat ijai. Dob ai ihatahon Naibata ma ganup hata on, nini ma: Ahu do Jahowa Naibatamu na paluarhon ho hun tanoh Masir, hun rumah parjabolonanmu. Lang malo ho marnaibata na legan i lobei ni bohingku. Lang malo bahenonmu bam gana-gana barang suman-suman aha pe, na i babou i nagori atas, age na i toruh ibagas tanoh, ronsi na ibagas bah i toruh ni tanoh. Lang malo sombahonmu in atap balosanmu, ai Ahu do Jahowa Naibatamu, Naibata parsimburu, na mambalaskon hajahaton ni bapa hubani anakni, ronsi sundut patoluhon pakon paopatkon sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi maidop do uhurhu bani na marribu-ribu, na mangkaholongi Ahu, na mangkorjahon titahkin. Lang malo sobutonmu goran ni Jahowa Naibatamu ibagas hampung ni uhur. Ai seng apitan ni Jahowa barang ise na manobut goranni ibagas hampung ni uhur. Ingat ma, papansingkon ari Sabat. Onom ari ma ho marhorja, anjaha mangkorjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo bahenonmu ijin age horja aha pe. Ho atap anakmu, atap borumu, atap jabolonmu dalahi, atap jabolonmu naboru. Ronsi pinahanmu atap halak na legan na ibagas hutamu. Ai ibagas na onom ari do itompa Jahowa langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran ma Ia bani ari papituhon ai, halani ai do ase ipasu-pasu Jahowa ari parsarananni ai, anjaha ipapansing. Ai ma dasni. Bapa inang, Domu hubani hamajuon ni jaman, buei ma homa ilmu, buei ma homa pakar, dong sada halak na ahli bani bidang ni mangkatahon sonon. Au anggo hudidah sada dalahi sada naboru riap mardalan, hubotoh do na dob marhajabuan ai, atap na lape nini. Lang hubotoh atap aha do balosta ijai. Paima hutoruskon. Sungkun-sungkun do halak. Naha carani pakean ni inang, lang adong bedani pakon pakean ni anak boru. Pakean ni garama, lang adong bedani pakon pakean ni bapa. Nini ma sonon. Anggo sapandapot hita, hatahon hita eak. Anggo lang, tontu dong do bidang halani ilmu do ai boi diparlajari use. Anggo mardalan ma sada dalahi pakon daboru, dalahi buei marsahap. Nini, itu berpacaran. Na sedang menggombal do bapa ai nini. Dalahi ai, maaf, lang bapa ai. Iya. Jadi anggo pala ma bahatan bapa ai, dalahi ai marsahap hubani daboru on, itu masih berpacaran, sedang menggombal itu nini. Bahkan lang ibere kesempatan hubani daboru ai, iopot dassa nini. Lang hubotoh. Sebalikni, anggo pala ma inang ai buei marsahap atap daboru ai buei nan marsahap. Iya. Ai domma marhajabuan ai nini. Gabe sungkun-sungkun sonari. Halani bahatan do inang na i gereja on, inang, ise do ham itanda hasoman? Atap halani otik do bapa ijon age sungkun hita. Sonaha do ham bapa inang, bapa manandai inang bani panorang on? Atap itanda bapa inang pitah, marsahap i dassa ibotoh nini. Atap itanda inang bapa dulu banyak kali gombalnya, sekarang suka-sukanya saja. Bodoh ma sonai terjadi da. Ya. Hita ganupan, bani ilmu na berkembang bani panorang on, boi do ai laho menambah daya tahan tubuh. Tapi boi do ai mambaen hita tariluh, lungun uhur. Lang hubotoh atap tongon do ai, ijon do inang Dokter Erida. Bani ari parpudi on lang pitah COVID-19 began sihabiaran. Domma dong use na roh ni hun Inggris nini sidea lobih parah homa. Bayangkon hita ge sada pe lape salosei. Domma roh na sada nari. Lang homa ihatahon roh gampang ni do ai uruson, tapi sobut roh parah ni homa. Ai lang lambin lang adong be ianan na sonang banta. Lambin lang adong be hatahononkon na boi gabe haporusan ni uhurta. Anggo sekian taun na salpu, anggo marulang tahun sada halak, na roh mangkatahon ulang tahun ai do parlobei pataridahkon kado. Pataridahkon malas ni uhurni. Anggo sonari lang. Ise na marulang tahun, ai ma mambandari. Lang boi sungkun mana kadonya, sungkun-sungkun mana kuenya. Tapi ulang adong hita na mangkatahon selamat ulang tahun corona. Halani bulan 3, sonon na taun in, ra minggu parpudi ma hita marminggu. Bani minggu wanita taun na salpu. Marselamat ulang tahun ke-62 pe inang. Bani panorang ai mintor nini ma minggu na roh. Lang pala hita marminggu i gereja, tapi marminggu ma hita i rumah masing-masing. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta, bani panorang sadari on itanda hita do dirinta. Itanda hita do kuriata. Age bani na marulang tahun pa-63 tahunkon, sonai homa age na marayahon ibadah Minggu on ibagas sukacita. Aha do idingat hita sonari? Anggo domu hubani nongkan ai, age pe ulang isobut hita selamat ulang tahun, marmalas ni uhur holi si korona ai, tapi ninta domma sataun bolon. Kehidupanta on, perjuanganta on, ibagas na bergumul dengan berat. Bahkan ninta, anggo ipikiri, ongga do hanami tarsosak. Ongga do lupa hanami hubani Tuhan. Ongga do halani buei ni paruntolon on, dos hanami pakon halak na legan. Nini, lang pala parsoalan, lang adong be in, etah mardalani. Lang pala parsoalan tanpa masker, halak ai boi do. Mangan hu restoran tanpa persoalan, mangan dengan buka masker, lang pala parsoalan, sidea sehat do. Bani panorang on, sonai ma pergumulan ni halak Israel i tanoh Masir. Sidea do ipaksa bekerja keras, termasuk laho membangun tugu. Laho membangun Naibata gana-gana na gabe haporusan ni bangsa Masir. Anjaha maningon sidea do homa dihut pasirsirhon aha na porlu hujai, ase boi tongon-tongon bani Masir ianan ai, ai ma ianan beribadah. Halani somal, boi do sidea pe butul-butul domma paham sonaha carani. Pakon tanpa sadar pe ra ma domma boi, jam ni ai honsi, domma hundul ia jenges ijai. Hape domma na legan na gabe haporusan ni sidea. Bapa inang, humbani situasi na sonai ai ma roh Tuhanta laho mandilo sidea ase kaluar hunjai, marhitehon ni ai ibere ma titah. Ibere ma aturan, ibere ma langkah-langkah na porlu, ase mardalan sidea bani harosuh ni Naibata. Iya. Aha do na porlu sidingaton ijai? Isobut domu hubani teksta on, Ahu do Jahowa Naibatamu na paluarhon ho hun tanoh Masir. Ai do na ipagolpa hubani bangsa ai. Ai do na itotapkon bani uhur ni sidea, ase bani na laho mangkorjahon aturan, mereka tidak terpenjara. Tapi mereka benar-benar bebas. Titah lang laho memenjarahon, titah lang laho mengurung, tapi titah laho membebaskon ibagas haporsayaon, titah laho patotapkon uhur, ase tertuju hubani Tuhan. Marhitehon ni ai, boi do ninta age bani panorang on. Ai memang borat ma na marmasker on. Au pe anggo isuruh mamilih, loja tumang do au na marsahap on halani masker. Tapi halani hutanda do Tuhan, anjaha Tuhan mamake kesempatan on laho pataridahkon holongni, lang adong be hita na mangkatahon i mungkin marbau hosahni. Mungkin ia lang marosuh mangidah au anggo sataun na salpu, bani taun 2019, anggo mintor nini hasomanmu i sampingmu, ia hebat ma in. Sonai da sai botoh, na botoh do, kan nai do hatanta. Sonari lang, anggo lang tutup mulut ia, ei, nini, age ija, pakai masker. Tongkin do asa, lang sonai, pakai, sedo mararti lang marosuh au bam, lang marosuh au mangidah, tapi untuk keselamatan, untuk kesehatan, untuk pertumbuhan iman bani panorang on. Lang pala mahua, kita nikmati sukacita bersama dengan Tuhan, bukan saja ditutup masker hubani pamanganta, tapi porini tartutup pe gereja. Laho mangkatahon i rumah ma marminggu. Anggo bani halak na porsaya, Jahowa na paluahkon. Jahowa na patotapkon. Jahowa na mambere keselamatan marhitei Jesus Kristus. Halani ai, bani haganupan kesempatan on, kesempatanta laho patandahon Tuhan bani haganup dunia on. laho patangkaskon sonaha panandaionta marhitei kesaksianta, atap ija pe hita marianan. Pakon laho pataridahkon sonaha do ibadahta, ibadah na marhaporusan hubani Tuhan. Apakah kita beribadah karena atau kita beribadah halani domma? Anggo marhiteihon ni ibadahta on, hita boi marasahon bahwa Tuhan hadir, ai berarti iahapkon hita keikutsertaanta marayahon ibadah on, bahwa Tuhan domma parlobei mansarihon hita. Tuhan domma parlobei paingatkon hita. Tuhan domma parlobei paluahkon hita. Tapi anggo ninta do, au beribadah, tapi dob mulak hambani ibadah ai, nai-nai do hansa hape. Pala manongkah songon na heboh ma hudidah inang nini kan, atap dong hita na i rumah bapa, ipaborhakkon inang nongkan sogot hu gereja on, atap lang homa tartaduhkon hita, mar-Grab do mungkin, ai ma mulai nongkan jam 5 ai, domma heboh huja ijon nini. Age pe jam 9 domma ribadah, tapi domma berangkat nongkan jam 7 atap tongah 8 pagi. Boi do ai. Tapi anggo iahapkon hita bani panorang on, ada Tuhan hadir di sini. Ada Tuhan memberkati kita, ada Tuhan bersama dengan kita. Halani ai, panandaionta bukan hanya dari segi ilmu yang bisa berubah-ubah, tapi panandaionta kekal ronsi sadokah ni dokahni. Halani Ia na manompa langit pakon tanoh on, ibagas Yesus Kristus na dob manobus kita, mengangkat kita menjadi anak yang paling dikasihi, marhitei Tonduy Napansing. Ibere kesempatan hubanta gabe saksi i tongah-tongah ni dunia on, gabe saksi ni Tuhan parholong in bani pergumulan na ialami hita. Kuasa ni Tuhan na memang maha hadir tepat pada waktunya sesuai dengan kebutuhannya bani haporluanta siganup ari. Luar biasa, anggo dong sada nongkan pengarang puisi do sasintongni na luar biasa, ambah ni ai tontu na mambasahon puisi. Isobut, inang, gabe guru dadakan do ham sonari. Ahli ekonomi do ham sonari. Menteri perindustrian do ham sonari. Age pe lang ai bidangmu, lang iparlajari ham ai. Tanpa ai, sonaha ma keluargata on? Lang mararti da mintor lang adong dukungan ni bapa bani horja ai, adong do. Tapi boi ai haganupan ilakuhon inang, au yakin, au porsaya, domu hubani kedekatan ni inang hubani Tuhan. Marhiteihon ni ai lang goluh na marungut-ungut, ai ma na marhasoman Tonduy Napansing. Tapi mangkaporluhon janah mangkargahon ibadah yang sempurna. Mangkaporluhon janah mangkargahon merawat hubungan yang baik dengan Tuhan. Naha carani ai? Anggo porini pe ninta, apalagi sonari kan, lang pala mambasa Bibel be da. Domma dong tekan tombol. Boi ma ayat piga banta. Tekan tumang ayat mas yang mana? Domma luar kepala hita ijai. Anggo ai do hansa modalta, tanpa kita mau dipelihara oleh firman Tuhan, boi do itu berlalu begitu saja. Tapi porini pe ipake hita do tekan tombol ai, idingat hita, itangar hita sora ai homa na boi menggugah uhurta, anggo ibagas Tuhan do hita, setiap hari pe ai itangar hita, pasti ada berbeda manfaatnya. Janah semakin berarti, semakin berfaedah. Marhiteihon ni ai do, patar pe hutangihon pe ai, minggu na roh pe hutangar pe ai, taun na roh pe, lang na masa on laho paetekkon pingkiranku, domu hubani panandaion bani Tuhan. Hita ganupan. Isobut do bani teksta on tanda ni na itanda hita Tuhan, tanda ni na dob ipatandahon Tuhan dirini, ibotoh do tangkas paboa Naibata ai ma Naibata parsimburu. Na mararti, lang boi dong na legan bahenon, na laho mambahen sandingan atap saingan hubani Naibata, na mangarusi pakon na mambotoh pargoluhonta siganup ari on. Tapi tongon do ai. Amen ma ai bani goluhta sonari. Lang adong saingan ni Naibata ibaen hita na lobih gogoh, na lobih hebat, na lobih mampu laho mangarusi goluhta pakon laho patorsahon goluhta on. Anggo dob konsi isobut presiden, ivaksin ma haganupan rakyat Indonesia on. Mudah-mudahan salah. Boi do vaksin manggantih kedudukan ni Naibata. Halani ai mando parsahapan. Antigan. Sonaha carani? Boi do hanami nini lansia. Boi do hanami nini dakdanak. Vaksin ai mando parsahapan. Nah, atap na ai mando homa ibaen hita anggo domma ivaksin nini kan, sehat ma. Bebas ma hita humbani virus on pakon na legan. Hape age domma ivaksin da, ijon do nasiam medis. Lang otomatis da mintor bebas hita hujai-hujon. Vaksin ai laho patambah daya tahan tubuh pakon mungkin ia mambere kekuatan banta anggo roh virus ai. Tapi bukan berarti otomatis itu tidak berdaya lagi. Virus tidak punya kekuatan lagi. Ai do ase hona marah hinan hasomanta ai kan. Dob konsi vaksin bana i istana, mintor laho ia hujai-hujon. Hona marah do ia. Iya. Na paduahon, haroroan ni vitamin, termasuk nongkan jahe merah pakon gula merah ai. Boi do homa ai da manggantih Naibata. Ai nini, au lupa nongkan makan vitamin nini, kaluar rumah. Boi do mulak hu rumah. Atap halani lupa ia mangan vitamin, lang adong be, maaf, sedo lupa, lupa mamboli, domma bois, lang adong be ianan na tontang. Sosak ma pangahapni, ai mando manggoki uhurni. Ai lang na dob igantih do ai use kedudukan hubani Naibata. Hape dingat kam, dong do da na lang sanggup mamboli vitamin. Lang adong mangan vitamin ia, tapi ijaga kesehatanni, sehat do ia das hubani sonari. Halani ai, domu hubani teksta on, Ahu do Jahowa Naibatamu, na paluarhon ho hun tanoh parjabulonan. Ulang ibaen hita naibata na legan, na lobih gogohni humbani kekuatan ni Tuhan. Porini pe adong vaksin, porini pe adong vitamin, porini pe 5M bani panorang on, dingat hita, Jahowa Naibatanta menguasai pikiranta. Halani ai, ibagas panandaion bani Tuhan, hatahononta ma, hudalankon ma titah on, aturan on, ase marhiteihon ni ai huahapkon keselamatan, marhasomankon Tuhan, anjaha sukacita bani goluh on, ai ma sukacita na igomgomi Tuhan. Bapa inang, adong sada ilustrasi sonon. Adong ma sada niombah na marlajar i rumah, idampingi sada halak inang. Halani bahasa ni inang ijon, boi do ai bapa. Bapa on atap inang on lang pala tangkas pambotohni domu hubani perkembangan ni pendidikan ni niombah on sasintongni. Halani niombahni on domma kuliah. Inang atap bapa on tamat SMP do sapari. Tapi anggo marlajar niombah on, ijai ma bapa atap inang on, orang tua on, ipardiatei. Anggo lang dope salosei ia marlajar, lape homa modom bapa on. Iya. Dob ai bani sada panorang manjalo raport ma. Juara ma anak on. Ibaen guru ma atap dosen ma penghargaan virtual, isungkun ma. Halani hadir orang tuani ijai, nini sonon, "Bapa atap inang, naha do caramu mangajari niombah on?" nini. Jadi ibagas, aha do goranni, virtual on, isungkun ai iarusi ham do. Halani iboto do paboa ia hanya tamat SMP, nini ma sonon. Huarusi. Tapi pangarusionku sonon do nini. Anggo podas do anakkon menyelesaikan tugasni, itu berarti dia mengerti. Podas anjaha mintor marsiul-siul bana, anggo ai Mangarusi ma nini. Tapi anggo pala ma laho hu dapur, membuat minum, buka kulkas, ambil makanan, duduk di situ lagi, keringatan, anggo ai nani au martonggo ma au nini. Huhatahon ma hubani Tuhan, lang tarurupi au ia Tuhan. Lang huarusi aha na sihol bahenonku hubani. Tapi anakku do ia, na huhaholongi do ia, na iondoskon ibagas holongmu, anjaha marhite holongmu bersukacita ma anakkon nini. Ai dassa pambotohni. Tapi halani dukungan ni orang tua na sonai ai, hape iahapkon anak on do, semangat do ia halani totap do idampingi orang tua on. Age pe lang ongga pala ihatahon tarima kasih inang, tarima kasih bapa, idampingi ham au nini. Tapi jujur, anggo ijin do orang tua ai, ijai do homa sidea temakin tambah semangatni, tambah pambotohni, moru ma homa pikiranni, laho mangidah, laho mencari parlajaran-parlajaran na legan, na lang porlu domu hubani haporluan ni sidea. Bapa inang, bani pargoluhonta age sonari on, boi do ninta, lang tararusi au na masa on. Lang hubotoh aha na sihol bahenonku bani panorang on. Age pe isobut marayahon pesta inang ulang tahun ke-63, lang huarusi in. Atap baen nasiam i rumah nasiam, au pe sihol do. Marfoto ma tongkin nari parinangon ai, jenges-jenges ma sidea ijai, anggo taun na salpu dihut dope au ijai ni nasiam inang na i rumah sonari beribadah. Dingat hita, maharga tumang do kehadiranmu, dukunganmu, porini pe lang terjangkau hami gareja on sonari inang bapa na marianan i rumah. Maharga tumang do homa dukunganta, kesiapsediaanta, kehadiranta ijon bani na marayahon Minggu Inang on, age pe lang pala tanda kutip, lang hutandai nasiam haganupan domu hubani masker on. Tapi lang pala porlu marsitandaan hita domu hubani wajah. Na sonin jengesni, na sonin mantapni, domma i makeup homa. Tapi asal ma itanda hita Tuhan. Marhitehon ni ai do, pakei hita panorang on, panorang laho pataridahkon holong ni Tuhan. Idampingi ham, ijaga ham, hundul ham, marmalas ni uhur ham, ibagas tonggo ham, ai ma goluh ni halak na mandalankon titah na humbani Tuhan in. Ai ma na marsihaholongan ai, ai ma na marsiurupan ai, ai ma na marsitoguan ai, ase marhitehon ni ai, lambin sada, lambin jenges, anjaha marbuah ibagas haporsayaon. Ase bani haganupan ai, anggo ambilanta sadari on, ibere Naibata titah, laho patandahon dirini na paluahkon jolma in, ibere homa titah laho paluahkon jolma in, laho mananda Naibata, bani haganupan ai nini, ibadah ai ma bukti pengenalan dengan Tuhan. Nah, aha do hita manjaga ibadahta age bani panorang on. Boi do kawahkon hita hu kiri pakon hu siamun, otik do halak na roh. Tahun na salpu ini tidak sebegini, semakin rame. Roh homa holi pengurus wanita, itorih ma homa domu hubani nongkan daftar siluah ai, ya, anggo taun na salpu mintor rame tumang do ibuat hita i lobei ni gereja, sadia porini pe lang mintor lunas ijai, anggo tongkin nari sonaha ma nani, aha ma na boi programta mardalan, sonaha ma holi kegiatanta ibagas taun on, buei do kekhawatiran-kekhawatiran na boi mambaen hita semakin dekat dengan Tuhan. Tapi pori kekhawatiran na sonaha pe na dong bani pengurus, bani pimpinan majelis jemaat, sonai age bani kuriata, dingat hita ma, Ahu do Jahowa Naibatamu, na paluarhon ho humbani buei pergumulan ai, humbani buei masalah ai. Halani ai, dingat hita tongtong, Jahowa Naibatanta in, sungkup do gogohni, laho patorsahon hita. Sungkup do kuasani, laho mangajari hita. Halani ai ibagas holong na humbani Tuhan, hita ai ma pelaku-pelaku holong, bukti pengenalan kita akan Tuhan. Halani itanda hita do Tuhan, Bapa Inang, ihaholongi hita Tuhanta, marhitehon ni ai do ase marsihaholongan hita bani goluh on, age bani perayaan ulang tahun on. Isobut domu hubani teksta on, bukan itu secara kebetulan, tapi itu harus begitu adanya. Age pe isobut titah na parlobei on dos do pakon na paduahon, itu tidak sama. Lang boi na paduahon on do dos do pakon na parlobei. Domu hubani sibasaonta nongkan. Tapi nini, maningon ihaholongi hita do Naibata. Anjaha ipataridahkon hita ma holongta ai hubani Naibata marhitei kebersamaanta sesama jolma. Itu baru benar. Tapi anggo holongta jolma on do ipake hita, dob honsi ai haholongi hita Tuhanta, itu sering keliru. Halani anggo boi namin tanda holong bani panorang sonari on, bani panorang sonari on, domu hubani kebutuhan ahap ni jolma, lang pala be mardurung-durung. Lang pala be itagih iuran. Lang pala be mardiakonia patumpuhon dana. Tapi anggo dong na masa mardalan do diakonia ai. Anggo dong na porlu dong do duit ai. Anggo ai ma dob ai roh hita use hubani Tuhan. Itu kan hanya membuat Tuhan sebagai patung bani goluhta on. Lang sonai. Dingat hita Tuhanta na porlu sihaholonginta, marhiteihon ni ai do ase Ia na parlobei, maronjolan hubani holong ni Tuhan in, dalankon hita ma aktivitasta, dalankon hita ma holongta, age hubani hasomanta haganupan. Ase marhiteihon ni ai, bapa inang hita haganupan na martumpu bani panorang on, ibadahta ai ma ibadah panandaion bani Tuhan. Aktivitasta siganup ari ai ma aktivitas panandaion bani Tuhan. Aturan na marlaku banta ai ma aturan na mananda Tuhan. Ase marhiteihon ni ai haganupan hita manjaga. Bahen hita ma kesempatan on, na masa sonari on, laho padohorhon dirinta hubani Tuhan, bukan karena tidak ada jalan keluar. Lang ai. Tapi karena Tuhan adalah jalan keluar bani haganup na masa, halani ai do ase hubani hita marondos, janah Ia ma pahamot hita, laho patorsahon goluhta, marhiteihon ni gogohta, sonai age pikiranta, dalankon hita horja on ibagas malas ni uhur. Selamat ulang tahun bani inang GKPS pa-63 tahunkon, pakon selamat Hari Perempuan Internasional, ibagas panandaion hubani Tuhan, lang mandolei hita, lang putus semangat hita, tapi semangat laho mangkatahon, Naibata parholong in, rap pakon hita, ibagas Yesus na dob paluahkon hita. Tarpuji ma Tuhanta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan. Halani ibagas holong na humbamu margogoh hanami, janah marhatotapan uhur nami. Ase marhiteihon ni ai lambin ididah hanami tanggung jawab nami. Sonai age na porlu sibahenon nami bani goluh nami siganup ari on. Ham Bapa, marhasomankon holong na humbamu, janah ibagas dear ni layakmu. Ham do na patotapkon hanami manggoluh ibagas na sintong. Pasu-pasu Ham hanami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani ayat 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian. Anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma. Hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, humbamu do harohan ni pasu-pasu na dong bannami, na gabe bohal bani goluhnami ari-ari. Nuan iondoskon hanami do hubamu na gabe tanda ni tarima kasihnami bani holong pakon pangkopkoponmu bennami. Jalo anjaha papansing Ham ma galangannami on, gabe galangan na misbou i lobeimu. Marhiteihon Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu Tuhan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa, Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Salom ma hubanta ganupan. Cek, cek sound. Terpuji ma Tuhan, halani domma salosei acara kebaktianta, ai ma kebaktian ulang tahun na pa-63 tahunhon seksi inang GKPS Cililitan, janah itandai hita ma marhiteihon ni ulang tahun na pa-63-hon on, seng seksi wanita be. Jadi, gati ope hita salah tene. Jadi, hatahon hita ma bani uhurta, anggo hanami mulai tahun on, igoran ma hanami seksi inang. Atau kita tolu hali, seksi inang, sada, dua, tolu. Seksi inang, sahali nari. Sahali nari. Jadi marsipasingatan hita tene. Anggo dong holi hasomanta, seksi wanita, lang nang. Domma seksi inang hita, nai ma tene. Sonari domma sirsir, ini kue ulang tahun yang unik, indah. Kami minta kesediaan Bapak PMJ ke sini, Inang Bipo juga. Ketua-ketua sektor yang ada mewakili, ketua-ketua kategorial juga boleh ke depan tapi menjaga jarak. Iya, perwakilan. Lagu siap-siap. Kak, pakai mic yang itu aja langsung. Semuanya kita bangkit berdiri, kita nyanyikan Happy Birthday. Seksi Inang, tetap jaga jarak. Tepuk tangan, jaga jarak. Ayo, happy birthday Inang. Happy birthday Inang. Happy birthday seksi Inang. Happy birthday Inang. Sahali nari. Happy birthday Inang. Happy birthday Inang. Happy birthday seksi Inang. Tuhan memberkati. Panjang umurnya. Idilo hanami hujon pengurus seksi wanita, ketua domma adong ijon, pengurus-pengurus kategorial pakon ni pengurus sektor. Anggo dong sada, age sada. Happy birthday! Happy birthday Inang. Happy birthday Inang. Happy birthday seksi Inang. Tuhan panjang umurnya. Panjang umurnya, sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, pakai kertasnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang. Sekarang bagi kuenya. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Mana temannya ini dibantu? Bagi kuenya. Bagi kuenya, bagi. Mereka ulang tahun harus PMJ dapat kue dari mereka. Oh ya. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Sekalian, Bu, kuenya masih berjalan. Iya. Seksi Inang memberi kepada PMJ. Ya, ini kue ulang tahun yang manis dari Inang untuk PMJ kepada Inang Bipo, terus pembimbing. begitu loh, Inang. Nang, nggak ada foto-foto sekarang, orang Inang kita ulang tahun. Itu nggak, itu namanya nggak menghargai kayak gituan. Kepada Bapak Inang Dipo. Kue ulang tahun dari seksi Inang, terima kasih buat pelayanan Inang penginjil wanita selama ini. Kepada Bapak pembimbing. Udah, kepada pengurus sektor, mewakili sektor 1. Oh, kategorial, Bapak. Seksi Inang mewakili ke pengurus sektor, pengurus sektor 1. Foto-foto dong. Kepada pemuda ada Sastra. Sastra tadi ada. Sastra ke sini, Sastra. Oh, kepada tim multimedia, tim multimedia diantar ke sana. Mereka udah, Sastra sini, Sastra. Kepada multimedia, diwakili ke sini, sayang. Ya, oke, Kevin, ambil kuenya, sayang. Kepada tim kebaktian. Iya. PMJ semua dikasih, PMJ. Kepada pengurus resort, kepada Inang Sintua Onda Ros Sumbayak. Kepada ketua pembangunan. Kepada ketua pembangunan, mewakili, oh, kepada tim kebaktian. Saya sendiri diwakili, kasih ke kantoria. Seksi sekolah minggu ada di sini. Oh, itu sekolah minggu, kasih itu. Kepada tim kebaktian, kasih kantoria. Kepada si Buan Doding, sama itu, sana tim. Ayo. Ada lagi yang belum dipanggil, yang perwakilan? Tim ibadah kami boleh. Iya, iya, udah. Ada lagi? Yang paling tua di sini yang datang. Yang paling tua. Ini ada pembimbing lansia aja. Iya, Sintua Inang Riamen. Kepada pemusik, kepada Inang Porhanger, Inang Wapeng. Inang Porhanger, Inang Wakil Pengantar Jemaat juga dikasih kuenya. Pemusik, pemusik. Iya, Inang Porhanger cantik kali, nggak kukenal tadi Inang ini. Benar, siapa Inang ini? Ya, kepada Inang Wakil Pengantar Jemaat. Inang Benhur, Inang Benhur. Inang Sekjem ada datang? Kak PB, Kak PB nggak datang. Mewakili Bapak, mewakili Bapak. Besan saya Sipayung. Iya, mewakili Bapak. Ai, otik do Bapa ijon, ibere mangganupan Bapa secara khusus na mendampingi hita. Udah tadi. Ketua Inang Resort udah tadi. Tim gugus Covid. Kalau nggak ada Bang Adil, Dokter Ai. Dokter Ai. Masih ada yang belum dapat? Ya udah, sama-sama kita nyanyikan Kasih-Nya Seperti Sungai, masuk kata sambutan yang pertama dari ketua wanita. Oh, Kidan, Kidan. Sama-sama nyanyi Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu panas, mengalir di waktu hujan, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Nang, stop dulu foto-fotonya, Nang. Nang, jangan salah motivasi kita. Jangan nanti gara-gara foto-foto ini kita udah indah di sini, ya. Boleh nanti kita selesai dulu acara ini, baru kita foto-foto. Oke? Kita kan inang yang choose challenge, ya. Jadi pasti nanti nggak akan ke mana-mana kita, nggak ditutup gereja ini. Nanti puas dulu foto-fotonya, baru pulang. Oke? Tapi kita masuk dulu acara kita. Ini yang penting. Foto-foto itu oke juga gitu ya, tapi janganlah. Tolong digeser bangku ini, kita akan mendengarkan kata sambutan yang pertama dari Ketua Inang GKP Cililitan kepada Inang Sintua Resti Damanik. Kami persilahkan dengan hormat. Pakai gitu aja ya, Nang. Jangan sama mic itu. Ya. Salom ma banta ganupan. Baen lo hundul lobei hita. Anggo lape hundul lape marsahap. Ya. Sampah ni ikumpul da. Oke, salom ma banta ganupan. Horas. Salam sehat. Ya, puji Tuhan. Malas uhurta tene bani panorang on, boi mardalan ibagas na jenges, ai ma ibadahta, janah sekaligus ibadah ai ma pesta inang na pa-63 tahunkon. Ya, nongkan domma bahat marsahap humbani pimpinan, sonai homa humbannami, ai ma sonaha keberadaan ni seksi inang GKPS na dong i Cililitan on. Songon na hatahon ni inang Bipo nongkan, anggo tahun na lewat, rame do hita ijon hundul haganupan marbulang jenges. Tapi bani panorang on bisa dihitung sada, dua, tolu, kita nggak nyampe 50 orang, ya. Tapi sonaha pe ai, ibagas botoh ni Tuhan, kita tetap berdoa, berserah hubani Tuhan, andohar podas pandemi COVID-19 on salosei, ase boi hita marminggu bersekutu songon na sebelum-sebelumni. Mudah-mudahan hanjop hu atas an sehat-sehat hita ganupan. Janah pangindoan nami bani panorang on hubanta inang haganupan, halani PA-ta lape boi martumpu hita i gareja, jadi tetap iadonghon hita do PA, ai ma melalui Zoom. Janah pangindoan nami hubanta haganupan, ase dihuti hita ma, ai ma PA-ta na lewat Zoom ai. Sonai hubani hita haganupan, tarima kasih do sai tahon hanami hubanta haganup, hubani nasiam orang tua nami na i rumah, sonai homa niombah nami pemuda pakon pemudi nami, tarima kasih hatahon hanami hubani nasiam haganup, secara khusus hubani pandita, panginjil, pimpinan majelis, sonai homa majelis jemaat na dong i GKPS Cililitan on, ronsi haganupan jemaat na dong i Cililitan on, na mandukung program nami seksi inang bani tahun-tahun na lewat. Porsaya do hanami, bani tahun 2021 on pe, tongtong do idukung nasiam hanami, bani haganupan program nami na dong i GKPS Cililitan on. Janah mangindo hanami, hubani haganup hita seksi, baik sekolah minggu, baik pemuda, bapa, ase marsidukungan ma hita bani programta, ase boi mardalan ibagas na torsa. Janah tarima kasih secara khusus ihatahon hanami hubani bapak pembimbing nami, na tongtong na mambimbing hanami. Jadi mangindo hanami hubani bapak pembimbing nami, anggo dong na hurang ibani inang, ase tongtong tegor ham hanami, palumbah ham atip aha na hurang lobih nami. Jadi tarima kasih hatahon hanami hubanta haganupan, tarpuji ma Tuhanta, sehat ma hita haganupan. Horas, horas, horas. Horas, terima kasih Inang Ketua Seksi Inang GKPS Cililitan, Inang Resti yang sudah menyampaikan kata sambutan. Kita akan masuk kepada kata sambutan selanjutnya. Tapi siap nggak multimedia untuk tayang karena ada lomba ucapan HUT yang dilaksanakan oleh Seksi Inang. Ada lima yang mengirimkan dan semuanya mendapat hadiah, juara harapan 2, harapan 1, juara 3, juara 2, dan juara 1. Siap tayang untuk juara yang terakhir, juara 5, harapan 2? Siap tayang? Siap ya? Kita saksikan Inilah ucapan HUT dan narasi dari Inang GKPS Cililitan nomor ngirim pertama nomor 1, tapi yang menjadi nomor urut 5. Kita sambut keluarga Sintua Anton Ramada Saragih. Selamat ulang tahun Seksi Inang yang ke-63 tahun. Bani hita ganupan Seksi Inang, totap ma hita marsiarahan. Terima kasih. Hadiahnya siap-siap ya, Inang. Oke. Harapan 1 dari Inang dari sektor 6. Kalau tadi dari sektor 2, ini dari sektor 6. Siapakah dia? Check it out. 63 tahun on. Tuhan Yesus memberkati. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat ulang tahun pa-63 tahunhon ma hubanta haganupan Seksi Inang GKPS Jape Mariana. Sihol do namin tene, Inang, hita marayahon ulang tahunta sonari on. Tapi halani pandemik sonari on tene, Inang, na mewabah seluruh dunia, gabe ibatasi do tene, Inang, partumpuanta, ibatasi do kebaktianta tene, Inang. Dong na markebaktian i gareja, dong na markebaktian i rumah tene. Jadi Shalom ma hubanta haganupan. Selamat ulang tahun na pa-63 tahunhon ma hubani Seksi Inang GKPS i Jape Marianan. Namin, sihol do uhurta rup manrayahon ulang tahun on, rap pakon hasoman inang pakon huria i gareja on. Tapi halani wabah pandemi na sonari on, na lape marpusa. Jadi, adong ma na i rumah, adong ma na i gereja. Tapi age sonai, lang mangkurangi malas ni uhurta, Inang, marayahon ulang tahunta on da. Umurta domma 63 tahun. Humbani angka namin domma lansia, tapi hita lang ope lansia tene, Inang. Tetap ma jiwanta jiwa muda, tetap melayani maju terus. Sai lambin orot ma hita hubani Tuhan. Age sonaha bahat ni pergumulanta i masa-masa pandemi on, lang lupa hita mandohorkon diri, sai orot hubani Tuhan, ase lambin marbuah hita Seksi Inang GKPS Cililitan. Jadi, sahali nari, selamat ulang tahun ma hubani Seksi Inang GKPS, pakon selamat Hari Perempuan Internasional. Bravo Seksi Inang GKPS, Shalom. Kita nanti satu dua multimedia tahan dulu ya. Kita mendengarkan kata sambutan selanjutnya dari pengantar dari PMJ, Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan. Kami persilakan dengan hormat kepada PMJ kami, silahkan untuk boleh berdiri di sini. Sambutannya padat, cepat, cukup 1 menit kalau bisa ya. Karena waktu kita udah 11.30. Jadi, ama, ya. Shalom hubanta haganupan. Shalom. Horas. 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 Sonai homa nasiam haganupan anggota jemaat khusus ni Seksi Inang na dong i gereja on, sonai homa na i rumah tene. Malas uhur. Tarima kasih hubani Tuhan, boi ilaksanahon sadari on ai ma ulang tahun ke-63-hon, ai ma Seksi Inang i jemaat GKPS sadunia on, khusus ni i GKPS Cililitan. Malas uhur, boi do mardalan ibagas na dear, age pe kondisi pandemik sonon terbatas do kegiatanta, tapi idah hanami, tongtong do nasiam inang berupaya berusaha ase tongtong dear mardalan haganupan acara i tene. Jadi hanami humbani mewakili PHMJ, malas uhur hubani nasiam haganupan anggota seksi inang, tarlobih ma pangurus. Sauhur ma nasiam mangkorjahon horja aha na dob iprogramhon ibani sataun on, marsiurupan, marsitungkol-tungkolan, ase boi haganupan program mardalan ibagas na dear, age pe kondisi membatasi, age pe kondisi membuat hita lang boi martumpu, tapi ulang ai mambahen hita lang melaksanahon kegiatan, tarlobih partumpuan manombah Tuhan tene. Ase marhite ai martambah ma gogohta haganupan, tarlobih nasiam inang nami, ase bersada ma nasiam sauhur sapanriah mangkorjahon haganupan horja na madear i lobei ni Tuhan. Nai ma humbani nami, PHMJ GKPS Litan, terima kasih ma hubani Tuhan, terima kasih ma nasiam, tarlobih ibani sadari on acaranta mardalan ibagas na dear, meriah, penuh dengan sukacita dan hikmat. Hubani nasiam pe na mamboan acara, malas uhur, tetap bersemangat membawa acara-acara untuk memuji Tuhan. Horas ma banta. Terima kasih kepada PMJ yang sudah disampaikan oleh Bapak Wakil Pengantar Jemaat, Bapak Sintua Simon Silalahi. Kita, aku sudah ada di sini, sudah bisa lihat ya. Terima kasih multimedia. Kita mau melihat juara dua. Dan setelah ini kita akan mendengarkan kata sambutan dari Inang, dari pengurus resort, dari Sintua Inang Sintua Onda Ros Sembayak. Check it out, juara dua dari ucapan HUT dari rumah dan narasi Choose to Challenge. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Inang. Selamat ulang tahun na pa-63-hon hubani Inang sa-GKPS. Bage do tongon na dob idompakkon hita ibagas na satahun on. Gok hamaholon, pergumulan, persoalan, parnaboriton, ampa masalah ekonomi. Tapi bani haganupan na masa ai, iahapkon hita do sonaha Naibata na tongtong mansarihon ampa marmudu-mudu keluarganta. Ase bani momen pesta inang na pa-63 tahunkon on, pakon Hari Perempuan Internasional, mangojur hita ase haganup totap toguh, ulang menyerah, apalagi terserah, tapi totap ma berserah hubani Tuhan. Riap pakon Tuhan, dompakkon hita goluhta on. Riap pakon Tuhan, menantang badai na roh mandorab goluhta. Ase gabe inang na toguh, janah tahan uji, haganupan hita totap ma orot hubani Tuhan. Ase lambin marbuah haganupan inang GKPS Cililitan. Syalom, salam sehat, Tuhan Yesus mangkasomani hita. Lagi ikut pelayanan sama Bapak di GKPS Lubang Buaya, jadi nggak kita bersama dengan kita. Sekarang kita akan dengarkan kata sambutan dari Sintua, Inang Sintua Onda Ros Sembayak yang cantik. Dan setelah ini terakhir kata sambutan terakhir nanti dari Bapak Pembimbing. Dengarkan dulu dari pengurus resort. Silakan turang di sini. Shalom banta inang haganupan. Puji Tuhan, hanami humbani seksi inang Resort Cililitan mangkatahon selamat ulang tahun inang pa-63 tahunkon. Jadi harapanta, harapan nami haganupan songon tema, subtema GKPS, ase marbuah hita marsiarahan songon doding wan inang tahun 2021, marsitoguan, marsitungkolon, Marapa lagi ya, Ben? Marsiarahan, marsitukolan, janah sari. Nah, jadi ai ma intini, na manciptahon lagu ai memang benar-benar sudah mangidah sonaha kondisi ni inang bani tahun 2021 on yang memiliki pergumulan yang tidak sedikit, sangat besar. Jadi hubanta haganupan songon khotbah ni Inang Bivo, kita tetap berpengharapan. Orang yang kuat, inang yang tetap memiliki semangat yang tinggi. Ada Tuhan yang tetap setia memberikan kita kekuatan, asal ma hita riap martonggo anjaha memiliki hubungan yang erat dengan Tuhan. Hanami singkat do asa, terima kasih, puji Tuhan. Selamat ulang tahun pa-63-hon hubani inang haganupan se-GKPS Cililitan. Sonai ma, terima kasih. Terima kasih untuk Inang Sintua Onda Ros Sumbayak yang sudah menyampaikan kata sambutan. Tunggu dulu, Bapakku sayang. Kita lihat dulu siapa juara satunya, ya Pak. Jadi Bapak ramu semuanya untuk memberikan kata semangat bagi Inang GKPS Cililitan. Check it out, the number one is, ini dia, dari sektor 4. Podah 31 ayat 10 mangkatahon, parinangon na madear, ise ma na dob jumpahan ai? Hargana do ai daroh humbani mutiha. Hita haganupan inang, arga do hita i lobei ni Naibata. Songon mutiha in do hajongjonganta i tongah-tongah ni keluargata be, kuria, bangsa pakon negaranta, ampa i tongah-tongah ni dunia on. Tugas pakon tanggung jawabta sedo na urah, anjaha berperan penting do hita bani haganupan gulmit ni hagoluhan i tanoh on. Lang pitah marhorja secara fisik, tapi lobih hunjai, dihut do hita mangajari pakon mambangun karakter hubani haganupan anggota ni keluargata, pakon ganup sidohorta. Ija be pe hita marhorja pakon marihut. Halani ai, tantang hita ma dirita be, ase gabe mutiha na botul-botul marsinondang, sitiruon, pakon manginspirasi, anjaha torus lang marnaloja mangkorjahon hata ni Tuhan. Selamat ulang tahun Inang GKPS na pa-63 tahunhon. Selamat Minggu Inang GKPS. Lambin orot bani Tuhan, ase marbuah. Tepuk tangan dong semuanya. Terima kasih, kami terima ini semuanya di last minute ya, di hari Jumat malam ada yang sudah dari sektor 6, "Kak, belum bisa masuk ini Google Drive-nya," gitu ya. Saya tunggu, kalau udah kamu janjikan, saya tunggu. Jadi ada lima orang yang memang choose challenge ya. Jadi ibu yang menantang diri seperti kata juara satu tadi. Saya mengucapkan karena tim jurinya ini dari kami sekeluarga, saya mengucapkan terima kasih Bapak Markus Saragih yang menjadi juri juga bersama-sama dengan saya. Saya kira penilaian kami tepat ya, Ibu ya, tepat ya, tepat ya. Jadi kami tidak KKN, kami tidak itu, kami menilai sesuai dengan profesionalitas kami. Bapak Markus sebagai seorang jurnalis, dia memahami narasi-narasi seperti ini. Jadi saya tidak mengundang siapa pun. Tolong nanti honornya dikirim ya, Ibu Ketua ya. Honor kami berdua. Oke, kata sambutan yang terakhir, berikan kami kebahagiaan ya Pak. Kata sambutan dari pembimbing yang membimbing Inang GKPS Cililitan. Silakan Bapak Ganteng. Pak siapa? Bapak Ganteng. Saya kira disebutkan Pak Jansen katanya. Enggak, enggak. Soalnya nama bapaknya juga Jansen. Iya, bapak saya namanya Jansen. Semoga Bapak seperti dia panjang umur ya Pak. Iya, panjang umur. Ya, shalom ma banta ganupan. Nah, hamben malas ni uhur tongon, ai do sihol ni uhur nami. Satahun na salpu hita bani minggu berikutni beribadah hun rumah ma hita. Tapi marhitehon ni na satahun on, ijumpahkon hita do siholan hita. Maruntol, madatei, pusok ni uhur, tapi marhitehon ni haganupan hata ni Jahowa bani Haleluya nomor 205, sipadamei jolma, sibere pangapohon, ipodahi do hita na mambere gogo, ase ulang be hita madate, tapi ibere do banta haluahon, hasasapan ni dosa, sonai homa ia totap setia mangkasomani hita mandalani ari-ari ni goluh. Sada hita, tarlobih nasiam inang, na paduahon ondoskonon nami, keberhasilan seorang pria tidak terlepas dari penampilan dari seorang ibu di belakangnya. Keberhasilan sada keluarga, keberhasilan ni niombah lang terlepas humbani inang. Inang adalah pembawa sukacita, dia juga ahli ekonom, manajemen, sonai homa ahli untuk mambere malas ni uhur i tonga-tonga ni keluarga. Age pe sonai ra tangis ia, tapi ia do mambere semangat hubani niombah, ia do mambere semangat hubani paramangonni, marhitehon ni ai jumpah kesuksesan i tonga-tonga ni keluarga. Satonggo hita bani tahun 2022, ulang tahun seksi inang na pa-64-kon, riap ma hita rame marmalas ni uhur i rumah ni Tuhan. Ai do sihol ni uhurta, ase roh ma malas ni uhurta bani tahun 2000, mulai sonari. Anggo boi, riap ma hita marminggu i gereja on, age pe totap hita memakai protokol kesehatan secara ketat. Songon ni tim Covid pakon ni gugus. Ase boi homa hita torsa homa mardalan malaksanahon. Ase roh ma malas ni uhurta. Mari kita ihutkon hita ma nuan bokasmu do Tuhan huihutkon bani pardalanan ni goluhta. Tuhan mamasu-masu hita, salinari selamat hubani nasiam pengurus, semakin semangat homa na laho mandihuti kegiatan-kegiatan ni seksi inang Layur tahun 2021. Tuhan ma mamasu-masu hita. Diatei tupa ma. Horas. Terima kasih Bapak Sintua John Jansen Purba yang sudah menyampaikan kata sambutan semangat bagi kita semuanya. Iontang hanami nasiam na haganupan monang bani HUT, bani ucapan HUT dari rumah pakon ni narasi. Iontang hanami nasiam lima hujon ase manjalo hadiah humbani pangurus. Juara Harapan 2, keluarga Sintua Anto Ramada Saragi, juara Harapan 1, Inang Santiana boru Sipayung, juara 3, Inang Sri Dewi Simarmata, juara 2, Inang Rohani Girsang, mungkin diwakilkan pengurus ya, dan juara 1, Inang Elianti boru Sumbayak. Ayo. Kalau ngasih besar-besar. Ayo Nang sini. Bapak Inang semuanya, kita juga sebenarnya choose challenge ya untuk virtual choir. Dari 123 inang yang aktif di WA, hanya 24 yang mau choose challenge menjadi personil dari apa ya, virtual choir ya. Jadi ini adalah yang pertama dan perdana bagi GKPS Cililitan melangsungkan virtual choir. Terima kasih untuk pengurus yang cepat nanggap ide. Demikian juga untuk teman-teman semuanya yang bekerja keras dari rumah, mengerjakannya dari rumah, baik yang ada di gereja. Semuanya luar biasa. Terima kasih juga untuk kedua pemain film kita ya, Inang Riamin sama Inang Lenti Haloho, luar biasa tadi. Itu juga dadakan semua ya, idenya datang hari Jumat, langsung saya rekam suaranya, dikirim, langsung dimainkan. Jadi luar biasa kedua inang ini. Dapat hadiah juga nanti ya Nang ya. Ini pemain Pramen dapat hadiah juga dari pengurus. Ya, bagi-bagi aja amplopnya, nanti banyak uang dari Tuhan dikirim sama kita. Oke, satu lagi Inang Rohani siapa mewakili? Oh, pengurus. Sektor 4 ma nasiam, ise perwakilan? Ketua ma, ketua wanita. Ham ma. Oh, korwil dong, do ijon korwil. Oh, alo tene. Hujon ham korsek, hujon ham kak. Ijon. Juara 2 ham nokan, ijon ham. Yo. Ibere pindohon nami bani pimpinan ma, Bapa Porhanger ma, anggo mambere hadiah Bapa Porhanger ma homa, mambere hadiah, mambere horja Bapa Porhanger ma tong. Haganupan holi hita inang marfoto da i lobei on da, jadi ulang mulak. Jam 1 hita mulak kan jon, lape lohean kan? Ah? Ya hanami pe nongkan doma jam 7 jon lang lohean palo pe. Ya, foto dulu bersama dulu. Pengurus yang lain bisa dong ke sini berfoto bersama. Ada udah mewakililah ketua, aku ikutlah ya. Aku yang punya ide. Oke. Domma salosei haganupan tene halani lang pala bahat acara kegiatan ni inang bani tahun on. Jadi tarima kasih tahun nami bani nasiam kantoria ya. Terima kasih kepada pemain musik. Terima kasih untuk siboan agenda. Terima kasih siboan doding. Inang Pewe, terima kasih ya Nang, sudah ikut challenge juga menjadi virtual choir. Jadi Inang, harap uhur nami, virtual choir ini juga akan berdampak kepada seksi yang lain. Di sini enggak seksi Bapa? Oke, untuk boto saya, boto Dondro. Untuk nanti virtual choir berikutnya ditunggu dari seksi Bapa ya. Inang sudah memulai virtual choir, akan dilanjutkan dengan seksi-seksi yang lain. Kerjasama kita udah banyak dengan jaringan yang lain. Jadi semoga pasti bisa. Hadiah dari pemain Prahmen udah ada, Nang? Hadiah dari pemain Prahmen udah? Siapkan, kami panggil pemain Prahmen kami ke sini berdua. Nang, chit-chat dulu kita ya, Nang, ya. Ija mic-mu, Nang. Halani lape dong amplop ni sidea, marsahap marbuali lobei hita. Oh, siap marmain. Halo, halo. Nang, ai kan peran nasiam ai kan peran dadakan ya. Nah, do pangap nasiam, Nang, mantap do. Setuju do hita, Inang, mantap do nongkan pemain drama ni Inang on haduasi. Sadia ma nilai ni anggo bere hita nilai? Oh, sektor sada, sadia sektor sada? 10, sektor 2. 20, sektor tolu. Oh, berarti 10 tong, sektor opat. 100, ih, ganup, sektor lima. 100, sektor onom. Hah? Oh, 90. Jadi tumpu ma haganup nilai ni sidea 600. Jadi nasiam pengurus ma manjojei ai tanda tarima kasih nasiam. Oh, bani bapak pembimbing mokko ma tong, mambere hadiah tong bapak pembimbing. Iyo tong hanami bapak pembimbing. Jadi ge, Inang, hita kan ide kan seng podas ra do cepat-cepat ide roh ge halani situasi on. Jadi aku salut dengan Inang ini berdua langsung ngambil chance, challenge gitu loh, ambil kesempatan, mainkan, dan itu luar biasa. Jadi Inang Cililitan, jangan, kalau ada informasi, mainkan gitu, jangan ditunggu ya. Oke, siap, semuanya Inang ke sini semuanya. Udah berfoto dulu? Oke, tunggu ya. Domma foto, ai ise domma moto on. Ai lang dong na mamoto on. Siap-siap pengurus dengan sektor 1, Inang sektor 1 ya, siap-siap pengurus dengan Inang sektor 1. Tokin nari, tokin nari. Oke, sonari Inang pakon ni pengurus sektor 1, sektor 1 hujon nasiam Inang ganupan. Podas-podas. Sektor 1, pengurus nasiam ijon, ganup pengurus. Ayo sektor 1. Pengurus, nasiam i belakang. Pengurus i belakang, na i lobei ni, ni ahani, na i kawan ini. Ai sada dasa sektor 1 on? Olo tene. Ija go do sektor 1 tongon main prahmen bah. Na holi be kita ma tong prahmen use selanjutni tene. lima babak. Ai nongkan babak ponggol dai. Ya enggak, situ aja enggak. Orang inang aja aku enggak. Iya. Semua pengurus sektor 2, mamanya si itu. Pengurus sama sektor 1 semua. Pengurus semua naik. Siap-siap sektor 2, anggota ni pengurus tetap di tempat ya. Dah, sektor 2, sektor 2. Pengurus tetap, pengurus tetap. Sektor 2. Sektor 2. Halo, halo, jadi bukan. Siap-siap sektor 3. Halo, baen tolu, baen tolu, baen tolu. Halo, halo. Halo. Dua pe on, dua, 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 dua. Kau di sini dong, Kak. Kau kan ikut pengurus. Kau kan pengurus. Kau ikut. Sektor 3. Iya. Oke, sektor 3 siap-siap sektor 4. Siap-siap sektor 4.